Alright, bon tardi prensa presente y bon tardi pueblo di Aruba. Mi nomber ta Rodney Tromp, mi ta meteoroloog di DMA, Departamento Meteorologico di Aruba. Nos ta bay duna un update di e situacion di tempo. Mi ta cuminsa cu un satellite image. Nos por wak cu Caribe mes ta basta keto, of centro di Caribe y oost. Anto pafo di Caribe nos por wak e prome sistema ta un tormenta tropical, un tropical storm Bret, y patras di dje nos tin e di dos cu ta un tropical depression number kuater. Mi ke bai riba e e pantaya aki un rato. Esaki ta un surface surface chart di observation. Esaki ta full e bo por bisa full e area ku e Hurricane Center ta monitor. Nos por wak ku e e zona tropical ta basta aktivo for di east oost Pacific. Nos tin un, dos, tres tropical wave. Un den Caribe, e sistema tormenta tropical Bret y e tormenta depresion number kuater y un tropical wave mas cu a sali for Africa ayera. Keme e zona tropical ta basta activo. Mi ta bay di biaha na Bret. Esaki ta ta update di dos or y merdia. Posicion tabata center ta 13.4 nort cu 58.9 west. E maximum wind ta 65 mia pa ora, esey ta ongeveer un 12, no, esey ta, e ta move cu 12 knot. Anto e bientonan ta ongeveer di 55 knot, ta net un 10 knot bou di hurricane force wind. Dus p'esei e ta un tropical storm ainda, pero tin par di isla ku tropical ku hurricane watch anto ku tropical storm warning. Pa Aruba, kiko nos por verwacht pa Aruba di e tropical storm Bret? Promé nos nos ta verwachtte ongeveer ocho ora i mainta e ta nèt nòrt di nos, un tiki pasá di nòrt di nos, sa e ta ocho ora i mainta di djasabra, djasabra awo. E ta pasa ongeveer un doshen i binti pa doshen i kuarenta kilometer leu, e sènter. Loke nos por verwachta ta lamá bruto, Anto nos por verwacht awasero moderá, awasero pisá, akompañá ku lampi ku strena. Te ainda nos no por indiká kuantu awa, kon pisá e ta bai ta, pasobra Brett ta basta leu ainda. Ora e yega mas serka e ta drenta den area di e radar di Kòrsou ku nos por monitor mihó, nos por manda mas aviso via nos Facebook page. Y si ta un menasa nos ta duna alerta via nos Facebook page Meteo Aruba. Despues di Bret nos tin e Tropical Depression number kuater. Esei tambe kisas e ta baha un nomber pa mañan, e ta bira un tropical storm. Pero e tracking ya ta mustra ku e ta bai, e no ta drenta Caribe, e ta pasa keda den Den Atlántico e ta pasa net noord noordoost di Caribe y sigui bai noord pafó di Caribe. Dus e Tropical Depression numero kuater no tin menasa pa tera te cu awoki. Tin pregunta of? Dus kiko bo spera djasabra? Yobida, biento, lama bruto, kiko bo spera? Pasobra teknikamente pueblo tin skucha Nos ta kuminsá sigur ku tin lama bruto. Ok, i esei ta bai ta ki parti di Aruba? Lama bruto sigur ta bai ta sigur sigur e parti nort di Aruba. Anto e parti hotel tambe nos ta wak e ta kisas un tiki bruto pero no manera e banda nort. E banda nort ta bai ta mas bruto. Nos tin un small craft advisory kaba. Pa usuarionan di lamá pa tene koutela i vooral pa djasabra ora e ta mas serka pa bai ku mas koutela riba lamá. I doñonan di boto, kiko ta rekomendashon awor ki ki parti di Aruba pasobra tin hende di Zeewijk ke sa òf hende di Rogers Beach nan ke sa kiko ta Te te ainda ta mustra mi ku ta bai ta un un kon bisa e banda zuid ta bai ta ègt un Ku peliger ku botonan mester wòrdu saká, pero nos ta bes ta monitòre pa si nos tin un saka un alerta nos ta sak'é na tempu pa e botonan por pa e doño di botonan por aktua tambe na ora. P'e region di barkonan ku ta moviendo di karga òf turístiko tin algu asina partikular pa nan pa e isla aki? Ora tin un sistema asina aki nan ta haya nan nan ta haya nan weather report e ora di Di nan kompania, di nan di National Hurricane Center tambe. Dus kalke barko e ora ta nan tin ku make nan decision e ora ku ta move den e peliger di e of den e area di e tropical storm anto ya nan tin ku hasi nan maniobranan pa nan por ta safe tambe. Awe esaki ta prome ku ta pasa zodanan asina hopi serka no to? Serka no, no, no. Lo Aruba tin basta experiencia di horkannan ku ta pasa serka, esaki ta un tropical storm, dus no ta un horkan, pero kada sistema tin nan peliger, un di nan ta lama brutu i awaseru pisa, dus flash flood ta un di e konsekuensia, i lampi ku strena. Un tropical wave ku no ta un sistema no ta un sistema sikloniko tambe por duna basta awaseru ku lampi ku strena. Dus kada un tipo di esakinan esei ta e tempu ku nos por verwagt. Un horkan pasa mas serka tin mas tip otro konsekuensianan. Ora bientu tambe ta kai aden pero esaki ta pasa hopi leu ku nos no ta nos no ta bai haya bientunan di tropical storm. Si nos sai un tiki mes, lo ta lo ta paso nubianan ku lampi ku strena a krese serka, anto nan ta pusha nos ta yama rafaganan ku por yega e 34, 35, kisas 40 knot. Pero te awoke nos no ta wak esei pa pa Aruba anto. Nan ta sa awo tin un kantidat di aktividatnan en konekshon ku selebrashon di Ragai, tin pelea, tin segun mi aktividat di drag race. Kiko ta pasa ku ki ta konseho pa e komunidat tòg òf e hostadornan pa djasabra awo? No, e conseho ta te awo ke ya monitor, nos ta monitore, anto follow nos via Facebook pasobra einan nos ta bai pasa e alertanan. Pasobra te awo ke nos no por bisa unda e nubenan ta bai ta crece, anto bisa awacero ta bai ta pisa of no. Nos tin cu wara p'e drenta bin cerca, p'e drenta den e range di radar, satellite si nos por wak mas trempan, pero Ta ora e ta mas serka nos por wak unda ta krese ke kone nos ta saka alerta nan e ora. Aktividat nan e ora mi ta sugerí pa nan yama kontakto meteo anto nos por duna nan update anto anan tin ku make decision si e ora kon. Den e kaso ei den e kaso ei boso nan ta manda un un aviso di alerta na personanan ku por tin kosnan lòs di kas. Bientu mi ta bai wak ta ègt un problema. Pa awaseru moderá òf pisá esei nos por haya pasobra loke ta pasa ora e sistema bin serka òf nort di nos e bientu ta kai anto loke ta bai influensiá nos ta bientu di òf e tempunan di sùit di Venezuela anto mayoria be nan ta nan ta kohe rumbo norte ora ku nan ta krusa over di e pida lamá anto nan ta pasa riba e tres islanan aki anto esei nos tin ku bai monitor. E ta manera loke nos ta yama e rabo di e horkan, pero e no ta un horkan, pero e tambe por krea un rabo manera nos por wak akinan, e ta krea un inflow, dus ora e ta nort di nos e tambe por krea un inflow anto e ta pusha e weather of e sistema of nubianan ku tin di riba Venezuela cross over riba nos. E posibilidat di bira un horkan kon grandi e ta? No, te awor ke mayoria mayoria model i loke Hurricane Center ta wak ku e drenta. Un bes drenta Caribe ta cuminsa swak un tiki, anto e pasa nos pa ma hopi model mes ta bisa cu e ta bira un tropical wave despues. Dus e no ta wanta e circulacion di low pressure cera. Un bes cu esey habri nan ta yama nan ta bira e ta bira un tropical wave bo por bisa. Dus. Hopi hende bisa por ehempel ora tropical wave bisa nan sa hende awa pero dado caso tambe e ta chupa esaki bay cune ke bira mas Forsa otro kaminda i a nos lo haña tòg básikamente kalor a pues esnan e ta un efekto. E nos por haña kalor pasobra tin ora e ta e ta influensiá nos bientunan kinan no na e tres islanan. Mayoria be biento ta kai, anto e ora si nos ta haya basta kalor, pero nos tin ku wak tambe si el a produsi nubia. Nubia ta tapa solo, ta e no ta mesun kayente si ta un clear sky. Dus tur esainan nos tin ku wak ainda, pero mayoria be biento ta kai ta bira mas kalor. Pero un manera mi a splika awor ku si e biento kai e ta influensiá esun di sùit, dus tambe nos tin ku monitor si e ta kuminsá E tempunan di sùit ta kuminsá bai nòrt. E ora nos por haña un awaseru, awaseru pisá òf ku lampi ku strena tambe. E ta dos tipo di akshon diferente na momentu ku ta bini awaseru pisá i òf ora ku ta kai hopi kalor húmedo a base di salud òf akshonnan ku hende mester tuma pa nan mes. E ta diferente? Mi comprende e pregunta dje bon si, pero. E ta haci un diferencia, por ehempel, si tin hopi awacero, toch ta fresco, awa ta yobe, dus mester djis tene cuenta cu unda awa ta yena of si bo dak ta bula, ke si no, pero na momento ke ta andersom, dus cu ta calor, cu ta nausea, tin un diferencia. E ta bira, e ta haci diferencia. Awacero yobe hopi, dus un awacero pisa ta bay ta effect di flooding. Esey ta un. Si no tin awacero, no tin biento, e ora tin efect di calor. E ora, ya, mesco dos siman pasa ta tin e temporada of un weekend calor. E por bira asina si no tin formacion di nubia y si biento cay e por bira hopi calor. Te awoki no ta mustra mi ta bay ta calor, ta bay ta mas cu biento normal Ku Aruba konosé kaba, anto ya, manera mi a splika nos tin ku bai wak kiko ta bai kiko ta bai krese rònt di nos e ora pa nos por saka alerta. Te awor ku e modelnan no ta mustra ku nos ta bai haya hopi nubia ku ta krese den nos den nos area, dus pero nos tin ku keda monitòre pa nos por avisá pueblo i i departamentonan konserní e ora. No, korekto pa e konosementu general, na momento ku tin un sistema ku ta forma riba Atlantiko, nos ta kuminsá monitore i si e no tin un risiko eminente pa Aruba, Nos ta warda ora ku ta yegando serka pa drenta Karibe i loke ku nos a hasi awe, ku den e siguiente bintikuater oranan nos por sinti efektonan di un sistema tropikal ku ta drenta region ku no tin un risiko haltu pa Aruba. I manera ku nos a hasi el e aña pasá nos ta bin ku ta trahando huntu ku meteo pa informá pueblo di un solo fuente di informashon ku ta Es Guayaca ke men bra y menera cu Rudney a avisa, nos ta specte ta pasa mas cu doshen kilometer nort di Aruba y nos tin bastante experiencia cu sistemanan cu ta pasa nort di Aruba y nos a haya cu tabata oportuno pa awe tardi cuator informa pueblo pa baha e panico cu ta wordo crea dor di tanto fuente di informacion cu no ta interprete bon, pero como instancianan oficial di gobierno nos mester ta responsabel na momentonan cu nos ta pone un pueblo ariba alerta y te awor aki nos no haye loke ta necesario pa pone ariba alerta, si e necesario pa informa comunidad di e datanan y conocimentonan cu nos tin localmente. E conexion entre otro areanan Merca, Corsou, Ku tambe ta duna medio information. Kiko ta e konseho pa sigui? Wak, e tur e sistemanan ku tin satellite, hurricane center, na final ta e outoridatnan lokal ta bai pone un pueblo riba alerta. Tur ta duna bo e data ku nan tin pa abo tuma e desishon pasobra abo konosé bo komunidat. Anto basá riba esei, awe mi ta kere henter dia Rabo Birou tabata haya yamada para aktividatnan, no, nos no ta wak e nesesario. Te ainda doshen kilometer no ta un kos straño ku ta pasa pa nort di nos, ke men Rutney a bisa nos tin ku tene kuenta si ora ke pasa nos, binti dieseis ta e ultimo resien ku loke nan ta yama e CB, e nubianan ku ta habri riba Aruba i Onverwacht nos por ta den un flooding. Ke men kiko ta pasa? Djasabra bo tin ku sigui medio i si a nos ta algu ku ta nesesario. ku tin ku pone pueblo tòg ariba alerta djawo te ora ku e sistema pasa ful forbei, nos lo yama prensa bèk aki nan nan mes na Wayaca pa informá. Nos ta ripití si ku nos no ta riba alerta, nos no ta riba warning, nos no di nada, nos ta djis monitor i trese un informashon konkreto di Meteo Aruba. Dado momento ku Aruba algu sosodé, si bin mester dal un alarma. Aruba ta prepará paso antes semper tabata e momento ei nan ta bai poba hasi buraku limpi, e momento ei nan ta bai hasi sierto kosnan. Tur e plantesnan aki awor lo strukturá i drecha? Sigur. Ke men Aruba tin un maneho, loke nos ta yama e SOP, Standard Operating Procedure, dia un di mei DOE ta kuminsá hasi tur lo konosí komo rui, tur e afvoernan di awa pa laman ta wòrdu hasi limpi, dje sinku di mei Minister President a saka un karta pa tur su dienstennan pa nan revisá nan plan, prepará i informá si nan ta kla. Enton pa promé ku un di yüni nos ta riba un nivel asina, dje nos ta kuminsá traha e plan di komunikashon ku ku pueblo. Nos tambe ta monitor e social media di inmiato hopi pone hopi preshon, pero den konhunto ku miti nos a bisa ku awe una bes ku ta asina serka pa denter region Karibe nos ta informá e pueblo e data i konosementu ku nos tin pa ke sistema kinanan pa nos no bai den pániko. Ke men keda monitor si nos por haya awa ku por influencia bo evento pero nos no tin Aruba riba alerta ni riba watch ni riba nada. Ke men kada doño di un event por kalkula su mes un risiko. Di nos banda nos tin Aruba ta drei normal. Awor tin un confundimiento si ta Meitu ta saca e informacion of ta Bra ta saca e informacion. Aunke nos ta traha hunto, pero semper pueblo Meitu conoce Meitu tabata hopi aña mas, bo sa, ta mas pega. Cua ta e canal oficial? Aki Wayaca, Wayaca ke men tur informacion diario e updatenan Meteo ta e autoridad pa hacié. Na momento cu Meteo ta constata Ku nos tin ku bai na un nivel mas haltu ku ta pone pueblo na alerta, e ora bra ta kuminsá tuma e komunikashon over, pero meteo ta e outoridat di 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 metrológiko i mi ta kere ku mi ta fasilitando prensa dor di trese meteo ku bra huntu pa nos evitá e konfushonnan di ken ta sa keke men. Kuminsá kustumbrá ku esaki ta bira boso di dos kas, kinan boso ta bira tur informashon. Danki.